Chunrimei ganv khou, tuang nthanmei ravkai khou, Ravguangc ta kalum cham khang guangloumei khang ta, Khrista zanc khou ruina thuanc kumei ndauh e. Aniu heikumna guang kaduaina Ravguangc ta thuanna buanna kalum bammei hei nchumh e. Tak mak nga, heikum bam o twmei hei nthanmei Ravguangc tuang lat the. Asei guang nimei ganv khou ni, lwmmei nunc kariu lana, Ravguangc ta thuanna buanmei tuang ganv hei lana bam kho twmei hei kariaklou ni e. Aniu nac nunc, taw nunc, tak nunc, puipu, chana puna, swanrey nunc khou tini aniu dinc kadai sa kadaina, kaluai kaluaina sana dincna bam kho twmei hei ni salou nimei tuang lat bam nai the. Neihla the, asei aniu kaganv gaymei laatowna bammei hei Ravguangc tuang zauzian e. Aniu tuang panty, kandih khou lungc a bam gaymei nunc tuang panty, ruanri hei kakhanhmei ganv khou, heikumna tanna bam the. Zuk zuk, kin kin, ta kan the. Ntau aniu tuang kin hei, guang tang a mi tuang kin khou hei aniu lungc a bammei tuang the. Thowkumhmei ruina kakhanhna sana bammei nai e. Akin khang suang, anac nunc tuang kin hei gay ranv thi ke. Ataw nunc tuang kin hei gay mbu bam the. Heikum thina ai thian ni mak ge, thian kei ni mak ge, twna sa bammei ni chulou e. Lu ni ganvsw ganvthau nunc guay ruina phuaklou lana bammei lu ni nking towlou e. Kachang chang a ta kanmei ganv khang suang, zingmei kin, darkness, age or generation of darkness. Zingmei tuang kin, Poubauhmei Jisu Khrista thay, ta thay mak nga, lungcloumei tuang kin tei ta kan the. Ntau e thu, gaychamv gaanv riu tei guanglou thena, Poubauhmei Jisu Khrista ta kaipouc the, guloumeipu the twna laalou lana, gaanvmei tuang kin, gayranvmei tuang kin khou aniu lungc a bam tuang e. Ta kanmei ganv khang suang ntau hei gaymei ni mbuna ku bam e twmei hei sa twna suai plak ge twmei hei ninglou e. Aniu pupouc, non-Christian sw bammei tuang ganv, tuang lampri, lungriak, kakhanh puki, mpeyna khang, kaniw tuang morality, si hak hakmei tuang pari hei na gay e. Nowna kawmei tuang luan khou hei ni, now akhatna ra ungmei, now gay nganv rap kaw khang sini, nuhlou twna, now gayna kawmei tei hei, thuanclou twna, zay kaw thalou twna bammei tuang kin hei ni nai khwan e. Pu nunc, puliau nunc, phey balou lana, tunang kuay twna bammei tei hei, sa kauhlouna bammei tuang kin tei ta kan the. Ntau thu aniu khou gaanvmei hei guang the. Bumaengh Nthanmei tuang ningting hei aniu khang tiilou the. Simei gaymei tei hei, khaklang pathaymei tuang ngammei tuang ningting hei tiilouna ntau thu lungc bam the. Heikumhmei tuang kin khou lungc tibi zaeng khou ruina gay mbu kuna bam the. Ai thian kei ni mak ge twmei tuang lat hei ganvsw ganvthau nunc ruina sana bammei hei aniu thay the. Daic thaumei tuang zuk khou ntau aniu lungc a bam the. Heikum tan lungning khou aniu ravmei, si puramei twmei tuang lungning kiu thu nai twna, nzianmei kadanmei nai twna ganvsw ganvthau nunc guay ruina sana bammei hei thu naina bam e. Aniu huayney mbumei tuang panty khou, Ravguangc, ringhmei Ravguangc khou rui laatowmei tuang lat hei, gaymei nchumhmei riakdin hei, nang ai laatowlou kamei hei, nang khou naina bammei hei, nkamlou tuang sw mak nga. Ntau tuang kin nunc khang, Meic nunc khang aniu ding kadailoumei hei aniu tuang thow e twmei hei ningtow e. Mi tuang taanv tei aniu mbuna asei ni taanv khang e. Aniu pu nunc pou nunc hei Second World War hu khapuanmei gaanvsaekc nai puni. Kigaymei ta ganv sw ganv thau san dungc bammei nunc hei Second World War tang puanmei nunc the. Baby boomers twna sa the. Meic gayna theiclou kan the, World War tuang ganv khou mi tuang tang khou thu, nchunrimei tuang ganv khou na mi tuang ganv khou tei ngana puanna na gayna puan pui tan tei population mi tuang kandih khou hei billion tachat mbu lungc bammei hei asei ganv sw ganv thau swna lungc bammei tingkum 60, 70, 80 lungc bammei nunc hei baby boomers nunc the. Ntau kaniw ni, kaniw tuang kin ta thian kena bammei hei aniu how the. Kin hei sa khe tu e tha, tingkum azuh ruina kin kasiam bo. Tingkum sui khou ruina tingkum 40 ngaimei nunc ti hei, hei tuang ganv dak ti hei kin akhat twna chaklou nuh e. Zuk twmei thu tingkum gay nganv nganvmei ta sa tuang ni the, tingkum phay sing, sing sing tamei ti hei zuk twna sa e. Ki kin twmei thu, kin akhat twmei thu tingkum 40. Bible khou zauc tu the, Israelmei nunc Egypt khou rui tazik ramv khou kaanv patmei tuang ganv khou tei mi tuang kin tei thei ngam kan the twna sana bammei ta tingkum 40. Tazik ramv khou tingkum 40 ruanna ta bammei ta mi tei sa the tingkum 40. Tingkum tamru 40. Ngana khat puan gay lana, kamei daic thau lana, meic phap lana, kanow kau lana, kana nai damei tuang nganv ti hei kin khat twna sa the. Kin khat. Hei kummei tu the khou bam gaymei nunc hei, ganv sw ganv thau nunc hei, kin akhat, kanei, kathumh si lungctowna bammei nai the ganv sw ganv thau tingkum 70, 80, 90mei nunc hei. Ntau hei, alaumei tuang kin hei guang da the. Ai na sini ana hei nai the. Kin khat lungctuan guang the. Na nunc hei tingkum 16, 7 nsui lungc khou ta pu the. Kin mathangc khou guangmei tuang kin ti hei aniu howna bam the. Kamv khou kaniw ruina leaders ni phungc dat puni the. Kin hei hei kumna tana bam the, ningting hei mbu ku the. Aniu thian kei ni mak bam khwan sini, tingkum gayna sa ni mak bam khwan sini, kakum kaganv rui phungc guang ti bi zaeng khou ruina hei kumna tatna guang a bam the twmei hei aniu meic guayna thay the. Ravguangc khou ruina aniu laatowmei tuang gaymei tuang ningting, lwmmei, kheiliak gaymei, mi tuang ringhmei lat khou hyloumei tuang lat hei aniu asei guang tangcna bam gaymei kin nunc khou hei dinclou khang aniu tuang thow the. Na nunc khou, tow khou, tak khou, meic tak khou, meic pay khou, meic ru khou, meic thaeng khou, na tow tak kapay karu keymei nunc khou dinclou khang kage nai the. Puipu poupey nunc ruina kana nunc khou, kamauc khou, kathunc khou, kamui hei kumna keymei khou dinclou khang kage nai the. Swanrey nunc khou, tanpu nunc khou, chana puna khou, poutow poumaek khou, mi tuang lwmmei hei dinclou khang kage naimei hei Bible ruina sana bam e. Asei aniu khang scripture reading tei palou kan the. Kalumlu 78 khou tei palou kan the. Gaymei chuloumei ta, thayloumei ta, pupouc nunc ruina racloumei tei, mi tuang kabah tei dinclou ni the. Nkamhlou lak khe, heikumna dinc kadai, dinc kadai, dinc kadailou ni the twmei tuang lat hei Bible khou hylou the. Gaymei tei samei tuang e. Simei tu thu ramh mak khe. Pupouc nunc ruina, Israelmei pupouc nunc ruina simei talou kamei tu thu, Ramh mak khe, hei kummei tu thu, luina lungc dat khang ramh mak khe, kummei ki thu, gaymei Ravguangc rui tiiloumei, nsiloumei, mi tuang lwmmei, gaymei, kheiliak, thiak riak hei. Takeina lungcna, thayna bam nimei thu, dincna bam ni the twmei hei, kalumlu, riak saneina, tachat khou tei ni aniu, zauc e thei, hei kumna, hyloumei tei, how the. Lungc guang nimei kin, mi guay thay bam khang, kaniw ni kaniw nac nunc khou dinclou khang e. Mathang mathang. Taw nunc tei ruina, nac nunc tei ruina, kanac nunc khou. Kataw nunc tei ruina, kaniw nac nunc khou tei dinc dat khang. Hei kumna mathang mathang dinc key khang e twmei hei Bible khou hylouna bam the. Mi hei thu aniu ruina, asei kin aniu meic guayna ruina taanv nimei tuang taanv e twmei hei Bible ruina ranvna sana bam the. Mi hei Ravguangc rui kahawmei the. Aniu sakhimei nunc twna Bible khou sana bammei, Latdiutatmei 1 tuang 8 khou, nangniw hei atuang sakhimei nunc e twna sana bam ta, You are my witnesses twna sana bammei tei, aniu lungcdauh bammei tuang kiu e. Aniu meic nunc khou na khang cho, kiu ramh mak ge. Meic baihmei kin nunc khou ni, nang nac nunc khou na ramh mak khe, nang taw nunc khou na ramh mak khe. Meic baihmei nac nunc khou ni, taw tak, kapai karu kathaeng gaymei nunc khou tei ni aniu dinclou khang e twna sa e. Their generation. My generation, nang tuang kin khang tana ramhmei, nang nac nunc khang na ramhmei kummei ki thu, baihmei nunc khou tei ni aniu dinc kadaiclou khang e twmei hei kalumlu riak saneina tachat khou tei sa the. Akai khang na twmei ramh mak khe. Kakhang ni the, meic guayna khang the, mi hei aniu Khristianmei khat swlana dinc nimei tuang e, sa nimei tuang e, nkamlou nuh mak khe. Nang khang akhang, nang khang kaphungc a bam nuh mak khe, akhang akhang. Hei di gay kamei tuang lat, hei di gay kamei tuang gaychamv, Poubauhmei Jisu Khrista guloumeipu e. Nang ta ata gulou the. Kamei hei kaipouc e, kapaan rui ramh mak nga, ringcsuakmei tuang panty laa tow ngam mak ge twmei hei dinclou khang. Aniu mei tuang ringhmei, ringcsuangmei tuang panty laa towmei nunc the, lwmloumei nunc guay hei. Mi hei kaikhunc khou na ramh makmei, meic guayna khang ding khang e twmei hei Bible khou hylou nai the. Jerusalem khou, Judea, Samaria khou, kandih tintow nganv, kabam kaguayna khou dinc khang e. Ajati khou na ramh mak khe, nang jati khou na ramh mak khe, jati kaguayna khang mi tuang gaychamv hei tiilou tuang de thena, dinc khang e twmei hei sa the. Jerusalem khou, Judea khou, Samaria khou kandih tintow nganv twna sana bammei hei, akai kaikhunc khou na dinc khang ramh mak khe. Nang kai kaikhunc khou na dincna taanc khang ramh mak khe. Nang tuang kunbuk khou tana dinc khang ramh mak khe. Nang tuang kailiang khou tana dinc khang ramh mak khe. Nam twmei ni kailiang, kailiang khai de re, khai de re, nam daihmei thu. Kailiang khat kanei pangu twna kumna nai kei da tuang the. Mi tuang kailiang guayna khou tu dinc khang the. Mi tuang nam khou tu dinc khang the. Mi tuang nam gaengzaeng khou bammei ginram khou tei dinc khang the. Uttermost part of the earth. Kabam hei ni sa khou tu the. Nang tuang kaikhunc kailuangc khou rui na nam gaengzaeng, kabam kaguayna khou, hei kumna kandih kaguayna khou dinc o twmei hei Bible tuang lat thena, asei hei aniu sakhimei nunc swna lungc bammei khou hei, mi tuang kin khang, ntau kin kathanc lungc guang ngam bammei nunc khang, aniu nac nunc taw nunc khang hei, asei gaanvdaih maihmei nunc rui na, alau maihmei nunc khou hei dinc dat khang the twmei hei Bible rui sa the. Tabui dinc khang cho, Riakdanv Kaluaimei khou ta zauc e tui the, hei kummei louna bam the. Riakdanv Kaluaimei 6, 4 khou rui na 9 khou tei zauc kei e tui the. Mi tuang lat hei dinc o twna Israelmei khou hei kumna sa the. Nangniw ningtow tho, there is God, Ravguangc nai e twmei hei. amuh rio. Ringhmei Ravguangc nai e twmei hei amuh nuh mak khe mei guayna. Ringhmei Ravguangc nai twmei hei nang ai sei ganvdaihmei mei nunc, Jisu Khrista khou lwmlou kamei nunc kaguayna hei, lwmmei duilup lu kamei guayna hei lwmlou the. Thay khang the, amuh dat nuh mak khe. Mi hei ningtow o, Ringhpouc khatni Ringhpouc na hei aniu Ravguangc e twna Bible sa e. Baihmei mak khe. Ravguangc thu nai e, ringhmei Ravguangc khou baihmei Ravguangc mak ge. Ravguangc baihmei mak khe. There is one God twmei hei dinc tho twna sa tuang se, ringhmei Ravguangc nai twmei hei. Mi hei aniu ruina, lwmmei nunc ruina, aniu nac nunc khou, tow nunc khou, tak nunc khou dinclou khang the. Ntau kin nai bammei nunc khang ha dinclou khang. Rav baihmei mak khe twmei hei. Asei aniu lungc bammei tuang kaganv hei AI natives twna sa the. Artificial intelligence khou lungning gutmei, dilungmei nunc, nac nunc hei nai bam gay the twna sa the ne. Mi nac nunc khou hei, ta kamei tuang ganv pupouc kin, tau ganv thau maimei nunc tuang kin le bai the ta tuang e se. Mi nac nunc khou hei, aniu tabui dinclou nina, there is God, Ravguangc nai e, Ravguangc akhatna nai twna dinclou nge nai tuang se. Hei nthukmei the. Mi tuang lwmmei hei dinc kadai kan ni tuang. Kalam ki thu, ntau lungc bammei tuang artificial intelligence tuang ganv khou hei, rav baihmei maanseina khang sung si, hei lana, hei ku lana, rav baihmei na gay the twmei hei lungning khou tina chulou bammei nai na. Heikumna khat ruina rav mak ge twmei sini lungning khou pat kahow bammei tuang zuk e. Kalam ki thu, mi tuang artificial intelligence ruina robot, computers azuh guay kasiamh palana, maanseina khang sung hei ku bam twna se. Abuak nang buak khou naimei tuang ningting kasuang, mi tuang artificial intelligence khou nai bammei book ching ching million tuang ningting hei information hei padik tiat tiat nai pi khou ntau lou ngam makmei hei, tingkum sing anei lungc bam khwan sini, nang lungc bam khwan sini, thay dat ngam makmei tuang ningting hei computer, internet, artificial intelligence khou nai bam hei na. Ai thay ni e, akin khang suang kakin kaniw tuang kin gay the ke. Gayna lungc bam ni e, thay mbu ni e tuang sini, nang tingkum sing khat, ai tingkum sing khat lungc bam khwan sini, thay dat ngam makmei tuang ningting information hei computer khou nai the. Heikummei tuang kin khou ntau lungc bam tuang the. Jisu Khrista khou nang ai lwmlou pi zaeng khou ruina, thian dat zalak khe twmei lu aniu suan bam ding e cho. Yes, Bumaengh, aniu tuang lwmmei tuang panty hei kasaeng ring hei, ring hei, ring hei. Pum hei thian gay bam khwan sini, lwmmei tuang panty thu gay hei, gay hei thau the twna aniu Bible khatni hylou bam the, Paul tuang panty khatni how the. Lu ni sa swanna bam the, Jim Reeves swanna bam the. Mi tuang lat hei, Jisu Khrista khou Ravguangc, akhatnamei Ravguangc Kanac Mpouh Jisu Khrista khou lwmloumei nunc thian dat zalak khe twmei tuang lat hei salou khang ge nai the. Ringhmei Ravguangc nai e. Meic baihmei ruina rav baih baihmei, rav laulouna baih baihmei na ge twna sana bammei tei alatmei tuang de, nchumh mak khe twmei hei. Asei pastor, deacons nunc, evangelist nunc, Christian workers nunc, puipu nunc ruina, ganv thaymei nunc ruina dinclou khang kage nai the. Reyliangmei number one, there is a living God. Baihmei mak khe, ringhpouc na hei aniu Ravguangc e. Aniu tuang Ravguangc khatna de twmei hei dinc khang kage nai the. Heikum kani di tha kum nina, mi Ravguangc ta kiu nzian nina the twmei hei Bible sa ti se. Kabangc zauc gay rui the, nangniw Ravguangc ringhpouc ta nangniw lung kapwm, nangniw bumaengc kapwm, akhatni nangniw pumtan kapwm rui nzian nina e. Nzian nina e. Ravguangc, ringhmei Ravguangc akhatna naimei ti hei nzian nina si de twmei hei aniu nac nunc khou, tow nunc khou, dinclou khang the. Nang ni ai ni nzaeng khang the. Aniu nac nunc khou ni mi tuang lat hei dinclou khang the, nchamlou khang the. Baihmei ta nzian mak khang. Kaniw rui ra the twna ningmei ta nzian mak khang. Robot ta nzian mak khang. Technology rui kasiamh patmei, ntumei nganvmei tei hei nzian mak khang. Ntauh thu nai hei ne. Maansei ling ra ungmei girlfriend nai hei ne, robot girlfriend. Robot boyfriend kasiamh pam ne ntauh si. Maansei ta Ravguangc ta nzian nimei phaan, mi tuang robot ti hei kalun gayna kasiamhloumei mei ti hei nzian nuh tuang. Ngaymei khat ruina, tumei khat ruina, nganvmei lun khou chap chana kasiamhloumei ti hei nzian nuh tuang si, katuang boyfriend hei girlfriend hei na lungc nuhmei nai tuang. Ravguangc ta muhlouna lungc nuh tuang, simei tuang lulung na kei nuh tuang, kummei zaeng rui sei aniu kum khang. Leaders nunc kum khang, puipu nunc kum khang, nac nunc, taw nunc, tak nunc khou tei, asei kin kathan kum bam khou hei, Ravguangc ta nang lung kapwm ruina nzian nina thi de, nzian o twmei hei. Nang lungning ruina, nang bumaengc nang du ruina nzian nina re, Ravguangc rui sa e, ringhmei Ravguangc rui sa e twmei hei. Aniu nac nunc, taw nunc khou ta ntauh kin, AI natives twmei nunc khou hei dinclou khang kage nai the. Mi thu kalai makmei tuang lat di the. Kin kin zuk zuk kalaina bam khwan sini, kalai makmei tuang lat di the. Aniu mi hei dinclou khang kage nai the. Dinclou mak ge tha, nchamlou mak ge tw the. Nang kin khou ruina, akin khou ruina, lwmmei hei nganlou nuh tuang se. Lwmmei nganlou nuh tu e. Nang thu rav kalum tan hak bammei pu sw bam nuh e, ravkai taling hak bammei pu sw bam nuh e. Hei kummei ki, ai hei kum bam nuh e. Hei kummei tiki, nang ruina nang na khou tei dinclou dat mak ge tha. Nang khou lwmmei naimei tei kakhou baanlan tikeylou dat mak ge tw the. Akhou ruina, nang khou ruina nthak nuh tuang. Mi tei nthak mak khang ta the Bible samei hei. Nang na khou, nang taw khou, nang tak khou, dinc kei tho, dinc o, nchamlou o twna sana bammei kiu. Nthukmei nai twna the. Aniu pupouc nunc Christian ramh mak bam khwan di ki. Nta thu Christian gaymei sw ding tiki. Akum twna lwmmei hei tiiwmei tuang lwmlou kan hina se. Gaymei tuang gaanv riu ta laalou kan the. Nang ruina mi tuang gaymei, lwmmei gaanv riu hei dincna kadai mak ge tw the. Ai ruina ranvna sa mak ge tw the. Kaluai, kaluaina dinc mak ge tw the. Nganlou nuh tuang, nganlou run rum the na aniu lwmmei nai the kalam thu nang ai dincna sana bam the. Chumhmei Ravguangc lat tei dincna bam the. Mpeyna Ravguangc hymdaihmei sw diu. Aniu hei kumna dincna bam khang the. Alau nunc kaguay sei kin kathan lungc guangmei nunc guay hei ni. Ravguangc hei nai e. Ravguangc akhatna de. Ringhmei Ravguangc nai e. Kakhou lwmlou khang the. Hei kumna kata nzianna lungh khang the twmei hei Bible khou sa the. Mi kiu aniu akumhmei tuang thiak swna ta nina twmei Bible khou instruction nthanmei hei tiilouna bam the. Kabangc pa kei e tw the. Aniu kum nina cho. Lwm kandiu khang, nzian kandiu khang, nang pu swmei nang, kapouc swmei nang ai, kachai swmei nang ai, akum nina cho twna Bible khou sa the. Asei ai rui nangniw khang tiiloumei latdanv hei tabui nungc na sini amuh rio, amuh nuh mak khe. Mi guay hei nangniw nac nunc khou nchamlou o, nangniw kai khou bam khou, nangniw ruan thaengc ta bam khou, nangniw nthak bam khou akhatni nangniw taanv taanc bam khou mi guay tei rav kaluai luailou o. Ravliang guayna ramh mak ge. Kaluai kaluailou tu tuang se. Dincling guayna dinclouna taanv thau twna sa mak khe. Dinc kaluai kaluai tu tuang. Kum tip zaeng khou rui pastor, deacon nunc, kumna gospel preacher nunc, gaychamv hei dinc dat dinc dat bammei hei kage nai tuang. Bible rui salou rap twna sana bam tuang di the ne. Salou guay kan hei ki twna nthak ta nuh mak khe. E, pastor tei tuang pri ra tang hei, dinc na khang gemei hei ki, baihmei dinc na khang mei la ni twna, Public rui na sa khang ramh mak ge. Kalam nai twna dinna sana bam tuang ni the. Nang thay bam guang sini, nang na nunc, nang taw nunc, meic baihmei members nunc thay mak bam nuh de na. Nang khang a sa bam tu ramh mak khe na. Nang khang ni the, meic guayna khang sa bam tuang ni the, dinc bam tuang ni the na. Lungning ta dai puni tuang se, kalau na khang rum kei nuh mak tuang. Akhang nu gaeng hak mak ge cho twna, meic baihmei nu gaeng hak bam nuh de na. Nang khang a ning ri thu, selfish. Lungning thiammei kakhang kakhang a ningmei tuang lungning ta nai nuh mak ge, ramei church thu. Tingmik, tingmik, service, service guang a bammei hei. Nang ta kasiamh bam tuang, ata kasiamh bam tuang the. Aniu nac nunc ta taw nunc ta kasiamh bam tuang the. Mi tuang lungning daihmei tei nai nina de. Kalau namei rum, mi tuang tei nai nuh mak tuang. Dinc tho, hei kiu, kaluai kaluaina dinc tho. Tabui bam khou, tabui khou. Nang kai khou twna sa e ne. Nang kai khou. Nang kai khou bam khou dinc tho. Thukmei tuang ni the mi hei. Thukmei tuang ni the. Church kani dinc bam tuang the tau hei. Kai khou dinc tho twna sa ni. In your family. Dincna bam dai ravkai khou. Dincna bam dai nang kai khou, akai khou dincna bam dai aniu. COVID-19 guanglou the. Mi tuang kandih khou hei. Mi hu than ni baih baihmei, ravpian guang bam tuang de. Ntaw ni nai bam gay tuang de, ni rui na alert sw tu mak de, thay mak tuang de, technology rui nai, find out sw ngam mak tuang nai twna de. COVID-19 guang the kum the. Ravkai gaymei thing kei thena. Ram Emmanuel mei thu online khou ni service la the. Pastor deacon nunc thu guang thak mak kalum bam tuang ni he. COVID ganv khou tu ni office khou guang a thak mak ge. Meic guayna khang nu hei neilou the. Worship hei kumna takeina bammei tuang ni the. Kumna talou ding the. Ki COVID-19 tuang impact tabui nai bo. Kaikhunc na sini bam kariu ta kung hina se. Nang tuang kaikhunc ta nchamlou the tuang sana bam ta Bible rui tha. Nangniw guang kariumei tuang phuam dai, kaikhunc daihmei the aniu hei. Mi khou tei dinclou the, nchamlou the sana bammei hei. COVID-19 rui na guang ra twna, khat khat ta si zauc liap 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 liap, dungc nganv thang, chaeng dungc nganv thang ta gaymei zauclou na nang ni kum ra tuang ni. Kum rap tuang ni the dau ganv ta. Wave hei guang ra timei thu. Kum the, kummei ganv khou ta. Church khou nchammei tuang ganv hei laatow rau kan the. Laatow makmei tuang ganv ni guang kan the. Kaikhunc khou nganv phau sini. Worship swlana, family worship swlana, ringhmei Ravguangc lat hei dinhmei ganv laatow makmei nai kan hin se. Heikum tina, ntaw tuang kinmei nunc hei kum bam tuang. Tingkum ruh mbu, ruhna pungu, ruhna charuk, ruhna chanei kummei nunc hei nchui bam nunc hei. Ravkai guang rau bammei hei impact nai tuang the. Nang kai khou kalum kariu ti mak nga. Family worship hei sw rau twna sw ti mak nga. Church khou guang kariumei tuang hei raulou ti zang kummei thu, kai sini rav kalum hang ge mei ge twmei. Alau nunc tei tingkum ruhna pungu nchui khou bammei nunc kum khat hin si. No need, kage mei khe ke. Guang kariu mak sini kum nuh di ke, mobile khou rui na zaucna ravkai kum arana kalum sw nuh di ke. Personal na sw nuh di ke. Akaimei guayna ta khwan mak kauna bam khang ge mei ke twmei hei alau maimei nunc hei. Kumna ning puni hei na. Nta pupui dungc bam gay na hei tei ariumei sin the na kumna ning e. Rav kalum khang khwan palak bammei ta kum twna. Rav kalum khang guang mu bam ta kum twna. Rana sw nuh hei da twmei tuang. Individual swmei tuang. Lungning ta guang ganv COVID tuang impact ni saek nai the. Church ni mi tei saek nai the. Kariu bam sw nuh da twmei tuang lungning hei maanseina khou paloumei ni nai tuang se. Ki Bible rui samei ta kum the. Nang kai khou dinc tho kahawmei hei. Family worship sw tho. Huayneymei tuang ganv laa tho. Heikum za ramei tuang church khou tingmik pum huayney khang prayer items kasiamhlouna tii pat bammei de re. Tabui khang, gay khang rui talou tuang ni the. Prayer points na haplouna kalum do twna ni hylou kan tu di the. Mi hei kaikhunc rui khou na he tuang se. Kaikhunc nap tu nsammei tuang ganv khou tei sa khang di the. Dungc kai nsammei tuang ganv family worship swmei ganv khou tei ringhmei Ravguangc nai e, Ravguangc akhatna di de. Kata nzian nina re. Kalatdanv piu nina re, kalatdanv nganv nina re twmei hei nang ai dinc thaeng nuh mak khe twna hei kumna sa the. Nthukmei ganv laatowmei hei, kaikhunc kalummei ganv tei ki, family worship ganv tei ne. Nthukmei anei nac nunc ta, tow nunc ta, nsam khang, nimtowmei ganv hei tu ganv so, nap tu nsammei ganv tei ne. Nap si tu nsam kung hak kan tu hei de. Puipu sa tu lung ni ryanrana bam ni nai nunc the. Nap si tu nsam mu ra twmei thang, mobile ta zauc tang sw kan twna se. Tu nsammei tuang ganv khou tei, nac nunc ta ni nsam the. Heikum nina de, tumei tuang kheiliak, tumei tuang thiak riak, nap ganv la nimei tuang thiak, tu nimei tuang thiak, ganv sw ganv thau nunc khang tii nimei tuang thiak. Mpeyna etiquette chammei na se. Lwmmei lam ni khou tei sa the. Poubauhmei Jisu Khrista tuang lam, Khristianmei tuang riakdin tuang lam, lwmmei tuang lam, kadaw samei, diloumei khang tei, dilou khang tei mphang tow tuang se. Kaikhunc tuang ganv loumei khou ta, aniu mi hei mbuna laa khang e, in your house, in your family. Mi hei sei aniu laa bam dei, laa bam dei so. Laa khang the, ding khang the, alau nunc guay, sabun nunc guay na ni, kaikhunc khou, family ta bam nina bam khang e. Huayneymei tuang ganv khou tei kazauh sina kazauh khang e. Nap tu nsam khang e. Lungc nsam khang e, dungc nsam khang e. Kai khou tei zit tho, ruan tari tho, bam tho, guang tho. Mi khou tei gaymei nai tuang di the, twmei hei salou ni the. Kabangc zauc keipu ki, kaikhunc khou na ramh mak khe, nang sana dincna bam nimei hei tui so. Nang ruan thaengc ta bam khou tuang sa ne. Kapaengc ta bam khou ganv khou tei ni, nang nac nunc le, nang kai kaikhunc tatmei ganv khou tei, mi tuang lat hei dinc how sa ne se. Kaikhunc khou na ramh khou tei family worship ganv khou na ramh khe sa nimei hei, nei, meic na le, meic tow le, meic pammei le, swanrei le, chana le, meic poumei nei le ta bammei tuang ganv khou tei ni, Ravguangc tuang lat hei dinc how tu e. Ravguangc nai e twmei hei, Ravguangc akhatna de twmei hei, Ravguangc ta nzian ni de twmei hei ding khang the, sa khang the. Ravguangc latdanv hei piu ni de, ngan ni de twmei hei, aniu rui na sa khang the twna sa twna Bible samei. Tat bammei tuang ganv khou tei ni sa tho. Kumna nthak keymei ganv na sa ta tuang se. Asta tuang nthak khou ta ryanra hei da ta, dungc keymei tuang ganv khou tei nthakmei ganv khou tei ni sa tho. Zipmei ganv khou tei ni salou ti tho, nang nthakmei ganv khou tei ni. Rav kalum tho, Ravguangc lam dinclou tho. Kalatdanv lam, kalat lam hei dinclou tho. Piu khang tei nchamlou tho ta tuang se. Piu khang tei nchamlou tho. Tabui khou ni sa ni di, nang taanv taanc bammei ganv ni nchamlou dinclou ta tuang se. Hei ni gay hak e twna sa puni ni. Taanv taanc nchammei tuang ganv khou ta, meic na le, meic tow le, meic now le, meic pou le, meic pei le, meic mei le, meic thun le, meic mau le, meic swanrei le, taanv taanmei tuang ganv khou ta, Ravguangc tuang lam, Ravguangc ram gay, nang ta nzianloumei, aniu ta nzianloumei, aniu pupouc ta nzianloumei, aniu nac nunc ta nzianloumei karam gay tuang lam khou ta dinclou ti tho tw tuang se. Gay hak ding e. Heikumna mathang mathang swna, dinc thaeng mak dinc bam ti tui tha. Khou gulou guang puni hei se kapi khou, lungning khou gulou guang puni hei na. Tabui zaeng khou rui na thay mak bam nina thay rap puni de hei tuang se. Ki maansei na tuang suanmei tui the. Dinc ni mak tuang, Ravguangc lam khou, sa ni mak tuang, kalum ni mak tuang, tan ni mak tuang, ravkai tan ni mak tuang. Kum ning e thu, dinclou guay ta biu hei da. Tu kaniw thu, kamei ta mu ra kani hei na, aniu se mu ra kani nin se. Kaluai, kaluaina dinc o. Salou ti tho, nchamlou tho Bible rui sana bam the. Asei aniu kinmei nunc khang hei, aniu nac nunc tow nunc khang hei, Ravguangc lat hei tak mak nga aniu dinclou khang hei kage nai the twmei hei. Asei nthukmei tuang lat Bible khou hylouna bammei hei, meic mathiuna khou kaluaina dincna bammei tuang the. Asei kin hei guang a tatna bammei khou hei, aniu Ravguangc khou lwmloumei, mi tuang gaychamv hei aniu dinc di khou, tut keymei tuang maeng a aniu dinc khang kage nai the. Mi hei aniu tuang lifestyle nang tuang panty khou rui na how puni the. Mi dinc bammei kiu, puipu swmei nunc, kasai bung kasai lu nunc, kapei kapouc nunc, Ravguangc khou lwm e, Ravguangc nai e twmei kiu, Ravguangc ta nzian e twmei tui khou rui na how puni bo aniu nac nunc tow nunc hei. Rav kalummei, huayneymei. O, kapouc hei huayney tan tan bam twmei thu, as, Katow nunc how puni hei na. O, apou hei ramh khat thu kalum bam hei dui. Ravguangc kalummeipu thi ke twmei thay ni tuang se. Ndauhlou ni tuang. Rav kalummeipui e, pu e twmei hei thay khang the. Bible pa bammei tei how khang the, aniu nac nunc tow nunc rui na. Tablets khana pamei tei thu nthuih mak khe. Nthuih mak khe. Atuang mobile phone khatni Bible version ruhna panguh bu nai de ne, Bible mobile phone lana khou ta. Hei twna sinna, pari rana, sana, ruan tana bam nuh ding e si. Hei twna biu mak ge. Hei twna kage nai mak ganv kapiu khou. Kummei ki thu, mi tuang aniu syan hei zu kaina, ning thung a, ta kamei ganv thangc rui na, theiclou lana, mi tuang ringhmei tuang Ravguangc latzan khou rui na, asei kasiamh palou bammei hei. Aniu pa khang kage nai tuang se, pa khang kage nai de. Pa khang e. Hei KG 10 ni ramh mak ge ne. KG 20 ni ramh mak ge ne. KG 5 ni ramh mak ge ne. Adih kam rinmei tuang Bible swna hei a. Nthan de ne se. Hei khang sung thiam mai mi nai kan tu di e. Rav kalum tamei tuang ganv khou, huayney tamei tuang ganv khou, family worship swmei ganv khou, ravkai guangmei tuang ganv khou, Bible phungc lana, guang lana, aniu hei Bible pa lana, zauc lana, kathay lana bam khang kage nai the. Nang heikum bam dai, ai heikum bam dai. Ringhmei Ravguangc khou lwmloumeipu ding e, pui ding e twmei hei aniu nac nunc tow nunc thayna howna bam dai. Nang Bible pana bam di tu tha. Phungc bam ni the, kaniw, o, apu apouc hei kummei nunc ning e de. As, lwmloumei nunc ning e bo. Kamei ni lwm puni si, Bible pa puni na, phungc puni na. Bible hyloumei ta lwm puni na. Tu tuang the. Asei hei. Tabui khou rui nang lwmmei twmei katui how nina. Ravguangc tanzian e twmei kiu tabui tuang practical swmei khou how nina. Ravkai kumei. Apu hei ravkai ta tan tan e. Apui hei ravkai tan tan e. Asai hei ravkai tan tan, ta tan tan e. Apouc apei hei kum bam ding e. Ravkai ku likmei, ku tan tanmei, pupui poupei, nai chai, chai swanrey e, tanpu e, chanei twmei hei. Thay khang kage nai tu. Ravkai kuna bammei tu rui na, o, kamei hei, Ravguangc tanzianmeipu e. Lwmloumeipu e twmei thay ni tuang se ravkai ku guang bammei tu rui na. Ku zan manga, ku rauna bammei ta, o, mei Ravguangc tanzianmeipu ding e, pui ding e twmei na kumna sa nuh nina, sa nuh mak khe ne. Anei nac nunc khou tow nunc mi tuang kin khou hei lungclialou khang the. Ravguangc tanzian e twmei hei. Ravguangc latdanv piu e twmei hei nang ai rui lialou khang. Lat saramh riu twna sa the Bible rui na, saramh mak khang. Nang pupouc, pupouc na lat ta ngak o, gaymei lat ta sim ta ramh mak khe. Kaniw ta gansw ganthau chakhwang sw o twmei nai the. Nang pui nang pu ta nzian o chakhwang sw o twmei nai the. Chakhwang sw bam dei. Puipu poupei rui na dinc keymei tuang, kaluan keymei tuang tei nangniw ngak ku de twna Bible sa the ne. Kapu kapouc rui na aniu thu akai thu zauh zang nuh mak khe de salou twna. Zang bammei kaikhwang ni nai ne. Nang pui nang pu lat piumei, pupouc na lat piumei ta. Ravguangc latdanv ngaengna bammei ta. Mi tei rui na, nac nunc mi tuang kin nunc khou, o, kamei Ravguangc tanzianmei ning e twmei thay ni how ni tuang se. Justice, nchumhmei nchunzaenghmei kha taanv swna bammei, puipu sw ti khou rui na. Apui apu hei Ravguangc tanzian e twmei thay nina dui. Aniu nac nunc tow nunc hei Ravguangc khou lwmlou nina di na si. Ravguangc tanzian nina de. Baihmei tei syan tana khang zian lana. Kandih tuang ram gay ta lay nzuan lana. Kar ta ramdui ta lay nzuan lana, alaimei tuang taanv tana bammei tei, rui na nang khang ni gaeng mak. Nac nunc tow nunc ni gaeng mak ge. Kasiamhlou ni tw ram mak khe. Ravguangc latdanv mi khou hyloumei tuang latdanv hei. Ngaeng lungmei khou tw rui na. Asei aniu nac nunc tow nunc hei. Nang ai Ravguangc tanzianmei nunc ning e twmei hei laalou lana kaniw ni Ravguangc tanzianna lay nzeyna lungh khang e. Mi hei aniu tak mak nga tana bam khou Ravguangc nai e, katuang bumaengc thaymei nai e, kamei rui pumtan tiilou puni, aniu khang tiilouna bam the. Mi tuang asei tuang kin khang, guang nimei tuang kin khang hei. Aniu tuang thau daihmei nai the. Mi tuang taanv thau tei meic guayna tana bam di kho twmei hei kaluaina karilou ni the. Ravguangc siam gay ni loumei sw tho. Amen.